Aduh, bulan puasa begini. Lapar banget lagi, belum puasa. Nggak kuat kayaknya ini, kerjaan masih banyak lah. Enaknya jadi dapat jatah. Lemes banget lagi puasa. Orang puasanya jadi pakai alasan buat malas-malasan kerja dah. Mau alasan istirahat dulu sebentar. Tapi lu ngomong lu semangat bener sih kerja. Puasa memang harus semangat dah, jangan malas-malasan begitu. Kita bersihin dong. Nah, lu lagi bilang istirahat dulu sebentar. Jadi kalau lu buang dapur dulu dah ya. Iya, iya. Tunggu pak bersihin. Ya. Buset, disuruh bersihin kaca malah tidur. Aku Malah tidur malah. Lemes banget. Emang lapar gue ini. Jam udah 12. Emangnya lu mau malas-malasan ah? Eh, tuh bersihin mah. Bersihin, bersihin. Iya, aku bersihin. Bisa, bisa ya, bisa ya. Di yang dikit. Nah, gitu kerja nggak boleh semangat. Daripada gua ada gawean. Jam istirahat ya, ha? Istirahat. Lah, emang jam 12 nih? Udah. Nah, lu istirahat di mana? Pojokan mah. Ikut gua. Jangan, sepi tempatnya lu buat dewekan doang. Di rumah. Ya, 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 ya. Hah? Tapi gue udah istirahat dewe kan bosan nih. Ini gue ikutin aja dia. Ada di mana ini istirahatnya ya? Katanya di pojokan. Mana? Dah. Ngapain, Bang? Ini ada gua mau pesen nasi. Yuk, ada gua mau pesan nasi itu pada ceremot nih, di sini tuh nasi. Eh, ini mah mecel kan kan jadi ini nih. Jualan mecel, nasi puasa lu. Oh, tahu ini pantesan seger lu kerja. Makan di sini, bener banget orang.